Halò a h-uile duine! Tha geansaidh Nollaig ormsa an-diugh, oir bidh Là na Nollaig ann a dh'aithghearr. 'S fìor thoil leamsa àm na Nollaig, 's mar a tha fios agaibh, 's toil leam a bhith a' leughadh cuideachd. Mar sin, tha mi air leabhar no dhà a thaghadh airson àm na Nollaig. Seo a' chiad leabhar. Tè Bheag a' Ghruffalo, 's chaidh an tionndadh Gàidhlig a sgrìobhadh le Tormod Caimbeul. Anns an leabhar a tha seo, tha Tè Bheag a' Ghruffalo a' dol a-steach dhan choille leatha fhèin, 's i airson luchag mhòr ghrànda a lorg. Saoil am faigh i lorg oirre? Uill, feumaidh sibh an stòiridh a leughadh airson sin fhaighinn a-mach. Nise, chun an ath leabhar, agus sin Teàrlach agus am Bodach-sneachda le Màiri Sìne NicAmhlaigh. Anns an stòiridh a tha seo, tha Teàrlach a' togail bodach-sneachda, agus tha e airson a thoirt a-steach leatha dhan taigh. Ach an uair sin, tha am bodach-sneachda a' tòiseachadh ri bruidhinn. Saoil dè chanas e rithe? Uill, feumaidh sibh an stòiridh a leughadh airson sin fhaighinn a-mach. Nise, chun an leabhar mu dheireadh, agus sin Bioran! 'S chaidh an tionndadh Gàidhlig a sgrìobhadh le Mòrag Stiùbhart. Anns an leabhar a tha seo, tha Bioran ag èirigh tràth sa mhadainn 's e a' dol a-mach a ruith. Ach ò, bhobh, tha diofar bheathaichean agus diofar dhaoine ga thogail, ga thilgeil agus ga ghluasad bho àite gu àite. Saoil am faigh e dhachaigh gu slàn sàbhailte gu bhean agus a thriùir chloinne ro Là na Nollaig? Uill, feumaidh sibh an leabhar a leughadh airson sin fhaighinn a-mach. Agus tha an leabhar a tha seo ri fhaighinn air DVD cuideachd. Sin agaibh ma-thà an taghadh agamsa airson àm na Nollaig. 'S chan fheum sibh ach na ceanglaichean san fhiosrachadh gu h-ìseal a leantainn airson na leabhraichean no an DVD a cheannach air-loidhne. Feuch gun cùm sibh oirbh a' leughadh ma-thà, agus Nollaig Chridheil dhuibh uile.